Ana kichih thei cheh hite ve. Leitol a jouse pa tolthat pa hung kit tan, tuchan a hi ahung sih le tolthi um um jing ahin. Hia chu hiche jouse pa tolthat pa hin namat khah uva natha khah louna diu le tolthi a napan khah louna diuvin, ana kiveng hite ve ti chu kaseidoh nom na ahiuve. Chinkholam, inam pumpiu thilha phei chunga inam pumpiu juhdoh nu, a business bolna dinga tunia hi athilha pu kou kit ahitan. Ama angsunga kona fraction lhonu, Tuikang lengnu Hoinu Touthang gaosap dinga kou ahin. Ahinla imacha phachom lou ding ahi. Athilha pu hi koimacha chunga thanei jou lou, imacha bol thei lou, kenga jong lamjot thei lou, thu jong seibut lou, leitol jong khelbut lou, Sonneo kitipa jong control but lou. Na, hitobang thilha pu bep chu ahin, hichu khu ahou a, aman business bolna nei a, mi tanang sisi khu, leitol a suh ngoi dia. Hitia khu aman business bolna, kaosi business bolna nei bep siu ahin. Hiche tolthat pa hi ahung sih le Chinkholam in long apehdoh, apehdoh jing ahin. Hiche lah a chu napan khah louna diuvin ana ching thei uvin ti chu kahin hetsah nahiuve.